कितना है? वो कार्ड, वो ले आओ, वो ले आओ, जाओ, ले आओ। आप ले आओ उधर से, जाओ उधर। Thukjaknai thukdi, chaku thukdi, aro thukjaknai thukdi, baki khai khe. Ready, ready, bui talok ni bono. Mangso ba, sa ta ko, bwsa bwtwi bo, kaisa bwsa bo masa ko, somai se tongjak, wng khe ba. Phiran bai se tongjak, wng khe ta phaina ko tongjak kha ta ko. Nok bo sisi lala, kotor khlai kichigwi thangbai kha, labo bai thangbai kha. Tongma da kwrwi wa ten ten. Masa maliya, rang bo maiya ko, tam khainai. Sadi, omo haino sin bo haino kichi kacha. Kichi kacha. Nwng sorkar theke nok rok maya khuda? Maya, maya babu, maya. Bata bo maya? Maya, kono phano maya. Kono maya. Maya kusung, maya kusung nok. Nok kichi kacha tang nok se tong jagra chwng panchayat se habwi tong kha tong tabo. Nogo thangkha, buini nogo thangwi ma tong. Chwng sornati kai tong kha, hwnkhe sornati mala bwswk tongna ba tang chana nango hwnwi chwng sorkar chwngno rang 4000, 4000 rwkha, nok maya kusung. Nok kichi kacha mai kon kotham bunyar baga khlai mama ba beng si tong kha tong da twi rok si tong kha. Vote le de rwkha tini ni vote? Vote rwkha. Vote rwkha. Bebak no asao sorkar no. Chini se je kotor oro tongnai rok khlainai rok no chwng joto no asani ri rwkha ta. Tei tamo eko le khlai tong chwng vote rwthai malik rwnai. Chwng no borok naina, naina swnango chwng no hinwi chwng ri rwkha ta. Nwng khe bo jaga di saka di. Ang bo 50 poribar ni no. 50 poribar. Hwnkhe bo jaga phaimani nwng? 50 poribar ni ko Sudamara gaon sobani sini 50 poribar Sudamara gaon sobani se. Oro tamni bagwi phaimani saka di. Chwng oro vote rwna hinwi phaikha ta. Oh, vote rwrwkha? Vote rwkha. Oro kuno thangnai bosorokni sai taklai bosorogo bahai ma tong vote rok? Thangnai bosoro bo ni rokni sai ba taklai bo ni bir ko. Ko ek vote hwnwi chwng kwchang kwchang khe rwui tongo. Kwchang kwchang nugo ang chwng tabsa jora twi to, kunu phan nukya. Nini bumung khe? Ani bumung khe Pushparani. Kaham, tei belai khe guruttopurno. Tamni hwnle jotono saimano je Tipra Motha, BJP tei IPFT. Chwng oro tinta party alliance. Aboni bagwi jotono saimano je birodhi party no kwrwi hinwi mano. Aboni bagwi chwng oro tini kuno oro Sudarmura bisingni polling station 7 by 5 kaham kheno vote tabuk casting wngwi tongo. Tabuk jora bwswk rok kwlai khana vote sajaman? Tabuk jorao 50% kwlai thangkha vote. Tei phai tongo. Eme o jaga o thaio kuno mane jamela rok, am hai rok tora tong? Abo hai kuno kwrwi, ekdom shanti purno bhabe no chini vote choli tongo. Lukurokno ang omono sanani muchungo, tamni hwnmale taklaino o vote agini bai onek pherjak. Chini Tiprasarokni birman kaknani bagwino tini o je tini o vote je chwng Biplab Deb ji no chwng kwbangma vote bai, vote ni margin kwbang khlaino chwng bono pass khlai thangna bagwino chwng jotono uddog najak. Ani sinimung khe ang Sutarmura bisini, ani mung Sanjay Debbarma. Ang ADC ni sub zonal, Bisramganj sub zonal chairman. Je phungo chwng kisa machine phainai kisa chwng mane ma naising laikha. Tabuk thik thik kheno kaham. Tabuk jora, bwswk jora rok vote rok, borok rok bahai? Tabuk to iko borok rok je phaimani bokhorok paithangjak. Tongkho, tongkho 11ta mote no chwng complete khaibainai. Chini aswk. Semani sai taklai vote ni je bahai rok nuk? Semani sai taklai vote mar kheno kaham, chwng mane chwng kaham kaham ba, chwng tabuk thap thansa ba, jotono ek kheno chwng, jotono mane vote rwui ya chwng joi khaina hinwi asa khaijak, mane 100% joi wngnai. CPM, Congress, hai khe ba India jot hinwi hinmani a borok oro tora tong agent rok? CPM ni tongma, tongma, chini BJP ni bo tongo. BJP ba Motha mili ya chwng oro agent. Oro kuno walai sulai, amo hai rok? Walai sulai kuno kwrwi, tabuk joto kaham no chwng. Haijimui khe no ri paikha, ang bo to vote rijak. Hingkha khe o vote rwmani thai bo jaga mo? Sutamura BC, chwng 5 number booth, plus tei 7 number booth, duita booth o. Paithago nini sinimung kisa. Ani sinimung khe ang Anima Debbarma, Sutamura village ni Jubo Morcha ni sompadiga.